En 1998, le spécialiste anglais en tout-terrain Land Rover franchissait un pas important de son histoire en lançant un véhicule d'accès à sa gamme dans un gabarit inédit pour lui. Loin de l'icône Defender née 50 ans plus tôt, le Freelander se présentait sous des traits frais, modernes et jaunes. Une petite révolution en soi qui allait permettre à la firme de Solihull d'accroître considérablement sa capacité de production et réinvestir le terrain américain. Mais s'il est vrai qu'il a finalement bien traversé le temps, le Freelander commençait à ressentir le poids des ans et se devait de céder la place à un successeur. C'est chose faite aujourd'hui avec un modèle qui ne renie pas tout à fait celui qui l'a précédé. En fait, le Freelander 2 mélange les genres comme s'il n'avait pas voulu prendre de risques et bousculer les habitudes de ceux qui avaient adhéré à ses charmes. Le Freelander première mouture semble avoir servi de base pour ce nouveau Freelander, ce qui se constate très bien sur la face avant, toujours massive, et également au décrochement de toit au niveau des portes arrière. Pour la partie arrière, on retrouve plutôt les standards, les nouveaux standards du style de la marque, avec une forte aspiration ressentie du Range Sport, ce qui se confirme notamment avec les ouïes latérales d'aération intégrées dans les ailes avant. On soulignera que désormais, seule la version 5 portes est disponible. Terminées donc les versions 3 portes et cabriolet. De même, pare-chocs Tonkaise et haillons classiques à lunettes fixes sont de série dès le premier niveau. Il abandonne aussi sa roue de secours extérieure qu'il intègre désormais dans un coffre qui peut bien entendu se métamorphoser au gré des envies et besoins de son utilisateur. A noter à ce chapitre que le volume de charge gagne plus de 200 litres, ce qui n'est pas négligeable. Le sentiment massif et costaud conféré dès le premier coup d'œil par les énormes poignées de porte et les rétroviseurs surdimensionnés se confirme à l'intérieur avec une planche de bord, un mobilier, une qualité des matériaux et de finition qui font un bond en avant. Le résultat se veut donc probant, d'autant que plusieurs petites choses viennent agrémenter la vie à bord, comme par exemple ce filet anti-vent qui orne le toit ouvrant. Bref, le nouveau Freelander 2 s'est clairement embourgeoisé pour désormais revendiquer un rang parmi ceux que l'on désigne par premium, autrement dit la classe prestige. En clair, il vient se placer un cran au-dessus du Toyota RAV4, mais reste peut-être un ton en dessous du BMW X3, plus élitiste. Sur route, le comportement du Freelander a évolué dans le même sens et se révèle des plus convaincants. Il est vrai, bien aidé par la batterie d'aide à la conduite qui gomme notamment le roulis normalement engendré par un centre de gravité haut, propre aux véhicules du genre. Bien que plutôt ferme, l'amortissement offre un confort honorable, même sur mauvais revêtement. Avec le couple diesel, le 2,2 litres simple turbo de 160 chevaux, accouplé à une boîte manuelle 6 rapports qui équipait notre version TD4, le Freelander se présente sous sa combinaison idéale. Volontaire, ce groupe né de la collaboration PSA Peugeot Citroën Ford devrait représenter la majeure partie des ventes de ce véhicule. Seul hic, à ce niveau de gamme, il se passe du filtre à particules. Un atout que ce véhicule peut en revanche faire valoir est son système de gestion de transmission intégrale Terrain Response, emprunté aux grands frères Discovery et Range. Cette technologie offre plusieurs programmes qui gèrent la motricité selon que l'on évolue sur de la neige, dans la boue, le sable, le gravier ou la caillasse, en agissant sur le régime moteur, la boîte de vitesse et les freins. Fort de cet apport électronique de qualité, d'un différentiel central qui s'enclenche au besoin, d'une garde au sol de 21 cm et d'angle d'attaque favorable, ce 4x4 monocoque très rigide réalise tout à fait ce que l'on attend de lui. Lorsqu'on est le membre d'une glorieuse famille comme Land Rover, on ne peut pas décevoir et le Freelander 2 ne nous a certainement pas déçus. Il est un excellent tout-chemin, qui plus est, sait conserver un niveau de confort exceptionnel. Doté du Terrain Response, le système sophistiqué breveté par Land Rover, le Freelander serait sans doute capable d'exceller aussi en tout terrain. Une épreuve que nous ne lui avons pas fait subir pour deux raisons. D'abord, le Freelander est avant tout un tout chemin et non un tout terrain pur et dur. Et puis, comme la plupart des SUV et des tout terrains vendus sur le marché, la monte de pneumatiques en série ne permet pas de s'aventurer dans la boue.
Que ce soit pour évoluer sur autoroute, se faufiler dans la jungle urbaine, se balader sur les chemins de traverse, tirer une remorque ou une caravane, voire s'amuser en hors-piste, le Freelander devrait répondre à vos besoins et souhaits. Il constitue une excellente alternative au RAV4 et X3, non seulement au niveau du prix, mais aussi du véhicule en lui-même et de ce qu'il propose. Reste à savoir comment réagira la clientèle du Freelander initial à cette montée en gamme, en luxe et en standing.